Naragsakmi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, sanlaeng atimek ti ili, nudiket pakakitaan ti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kadatayo amin, ditoy agtultuloy ti pannakikadua ken panagyaman. Naragsakmi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, sanlaeng atimek ti ili, nudiket pakakitaan ti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kadatayo amin, ditoy agtultuloy ti pannakikadua ken panagyaman. Nakitak akasarsarita na ka ni Carlo nga anak ti Balo. Wen, tatang. Oy, alis Itapay laeng. Ibagak, adyak kayat nga agdaton ken kaday di a Carlo. Ni tatang mat. Anya ka diti saan nyo apangayatan ka ni Carlo. Nataar, kanasingpot jay tao. Mabsog na ka nga rod ti kinataer na, kan kinasingpet na. Saan mat asadot ni Carlo, tatang? Basta, tungpalan ti kayat ko. Awan maganap mo iti day a klase ti tao. Awan tinasayat a masakbayam kunak manayin. Saan ko atari gagayan ti bumaknang, tatang? Ti kayat ko, naragsakak to iti sidong ti mapilik akatakunay na iti biyag. Ulitek alis, di naksukiran. Ti pagsayaatam tikit kitaek. Jak kayat nga agrigat kanto iti biyag. Pudno ka di tinasaon ni tatang mo, nga agar-aram kan ka day a Carlo. Kagurayo ka din ni Carlo, nanang. Agpada kayo ka di ka ni tatang. Ni, awan basol na tapno guraek. Adamot karbangan na nga agayat, anak ko. Kasta kumati kapanunutan ni tatang. Apay nga iso ti agpili iti para kanyak. Napintas ka ngamin. Ti kayat na ket makiasawa ka iti baknang. Nga uray saan ko nga ay ayatan? Saan anaragsak ti agasawa? No awan ayat iti nagbaetanda. Saan ka di, nanang? Dayta ti saan a makita ni tatang mo. Di na ngamin kayat amarigrigat ti agbalin nga asawang. Jakmat kayat ti makiasawa. No saan ko nga ay ayatan ti lalaki, nanang? No kasta, ay ayatom ni Carlo. Nabiit na pa'y dito lugar tayo. Nagsublila ang ti inana dito'y, idinatay ti asawa na, nga ama ni Carlo. Agpayso ti kunada, abulag ka nun ni ayat, nanang. Bro, damang kong adda ka no sabsabungan dito'y. Pudno ka di? Wen bro, nagpintas abalasang. Ngam dandani tayon umintra iti barko, bro. Mapantayo iti sabali a pagilian. Daytang rod ket. Sapay masapul a single pa iti agdadamo ka nung agtrabaho iti barko. Kat dayta ti paglintagan ijayan ko. Iso ang masapul a single ka, saka tumapog iti barko. Masapul ang mapasungbat ko ni Alice. Sakbay nga umintra iti barko. Amangan no da makauna amang pasungbat kan ko ana. Numapasungbat mo, masapul a kasaritam nga urayin na nga agawid ka. Manipod sa bali a pagilian. Kapilitan na kasta, bro. Amo na ka di, kan tidadakkel na, adandani kan sumakay iti barko. Jack imbagbaga. No umay maninday nga anak ni Norma, ibaga masaanin nga umay dito'y balay Narigat mad no bastusek ti umay sumarungkar kanyak, tatang. Paayam nga minin tapno saanin nga umay. Jak kayat day tao. Anya ka diti saan nyo akayat kan kuana? Awan na pulos sa nikwada. Anya nga iti pangalaan na iti pangpakan na ken ka. Awan pa'y uray basit la bangkag amulaan da kuma iti kamuti laeng. At damat dagiti umasenso, nga uray awan ti dagada, tatang. Oy, alis di naksukiran. Awan ti ipakan na ken kanay jay. Ulitak manan, paayamon intun umay manayn. Maya, baga mamut di anak mo. Tapaayan nanday di a Carlo nga anak ti Balo. Apay ay adiktaram di anak mo. No anya ti kayat na, di ba'y amlaeng? Anya ko mati maganab na iti day di a tao. Ket no awan pa'y trabaho na. Dinamag mo ka ding awan trabaho na. Kanayon mo't makita ka rumrumwar.
Mga no agbalbalog laeng. Anyang iti amok. Ay, agatap ka manan ako, nak. Anya nga iti pagbiag da, no awan trabaho na. Amupay ngay. Ang mga no lumanglangan da pay amangan. Ay, nakanor, madi timang tagibasit iti pada at tao. Di nakontraen si Kamaya. Bagbagam kid ti anak mo. Tamadlaw ko ket kayat na dayjay nga awanan trabaho at tao. Agdataton ka di dayjay a Carlo Ken. Ha? Siguro. Kanayon mo't ngamin ijabalay. Oray siya kat nagdaton mat kanya. Anya? Ne, jakmat nakita adim magas dito balayo. Banbantayam ka di a kanayon? Di mo siguro nakita ngam namin adong nga imay dito'y balay. Kasta ka di. Kayat mo asawen. Nagdaton matkan ka. Kasta nga rod. Kayat ko asong batan tapno dua kamin. Kursonadak si ka. Saan ka di ang nagtaal? Inton umay alawas ka dito ipapaniyoy jay Pierre. Lumugan ka din iti barko akasiman. Wala nang. Mapan kami iti sa bali apagilyan. Sapay mabayak sa kan tumakaawid. Aganos tapay lang, nanang. Sana bali. Dakkel ti sweldo iti kumpanya pagtrabahuan mi. Kanayon kanto apawitan iti kwartan. Ay, saan amaagasan ti kwarta ti ilew, anak ko? Aganos ta, nanang. Ang kanayon nakto nga umawag. Ag-video call ta kanayon. Ang kunadam at ano kano adda ti barko iti katengaan ti taaw, narigat kano ti signal. Apama na makasanglad kami, awagan kayo adagos. Masapul ngamin nga agurnungak para iti masakbayan tayo, nanang. Sa bagay, isaganaam ti masakbayam anak ko. Sana balikan niyak tabakita kaon. Ure addan idadyo, ubing kayo pa'y lang, nanang. Ada ka madgaan dito tsindahan, ading Alice. Siyak ti imbaon ni nanang ang makitsenda. Manong Carlo. Mabali na mapanta iti restaurant. Pangasim. Ada ko man napatag nga ipagak. Ha? Saan ka di arumbang ani Ellen ti awisam amapan iti restaurant? Sino nga Ellen? Si katikat mo nga wisan. Ada nga min napatag nga ipagak. Pangasim. Napatag unay ti ibagak. Anya kumangay dayta nga ibagam. Kasla napatagla unay Wen, ngamin mga numabayag aditag kita. Ha? Apay adita agkita ako nam. Isungarod ang mapanta iti restaurant. Ibagak kan kati amin, no apay. Agpakpakasakan ka. Tati nasamit awan mo ti balon ko amapan iti sabali apagilyan. Mapan ka iti sabali apagilyan? Sumakayak ngaminan iti barko. May saat ngamin asiman. Siman? Saan nga siman luloko? Apay anak ko nam asiman luloko. Nasao ngamin kanyak ni Ellen, nga ar-armom ka no. Kayat na kan asong batan. Kasano asong batan na, kat jakmat inararan. Adda babaya nakitak akaaro bayo. No lumabasak, umanisan, ngam jakpay kinasasao. Diyay ka di blande ti buok nang adda tatu iti takyag na. Wen, ngam jaket ti kasja klase ti babae nga adda tatu na. Awan to pa'y tato, isukit din. Kasta ka di. Ang saanan nga iso ti pagsaritaan ta. Ti idardarirag ko kun ka ti pagsaritaan ta. Limabas itay ni Alice. Ngam kaslaman na isang sangayan ti ragsak na. Apay an na isang sangayan ako nam. Dayta nga ro ti kayat ko amamuan. Nakaisam, akaslada pakaragsakan na launay. Di mo ka di dinamag no apay? Damaga kumaangam akan kanta ngamin. Ngam, naparata ka magna. Diyay ngay kaslawan bibiyang na, no ada makakita kan kwa na anakaraguragsa. Padasak man adamagan no agkita kami.
Kaslaman di kunada na inlove. Asino nga ta tinakainlavan na? Jay siguro kanayon ang mapan iji balayda Anya? Ay, sige, panawan kan. Ningata, Carlo. Saan ang mabalinda ito Para kanyak laong ni Carlo. Sa bali man tiragsak mo ita. Ada ka di rumbang amaamuan, Alice? Ni Manang Ron naman. Dakas ka din o naragsaka? In love ka di? Sikretok mata, Manang. Ang mayat tinaragsak. Tapno maliklikan ti stress. Interesado ni Ellen ang mga mo, no apay ang nakaragragsak ka. Tapay ka no? Idi na ibaga ka na isang sangayan tiragsak mo. Kaya't nakano ama mo, no apay. Adda siguro matkarbangak amang limad iti makagapo. No apay ang naragsaka. Imbag ta nagranata dito'y dalan si ka Norma. Adda ka di masapul mo kanya kakakanor. Awan ka sa pulakin ka. Kaya't kula nga ibilin kin ka, abagbagaam di anak mo, asardengan nan ti anak ko. Sardengan? Diyan maawatan ti bagbagam. Ay nagkaapoy kalakit dinaya. Sika ti malaan ti anak mo, sana makawawat. Anya ka di ti parikot mo iti anak kaw. Nagtured nga agaram iti anak ko ti anak mo. No kasta, anak mo ti imbaga ti anak ko nga. Wen, ngamjak kayat di anak mo apara iti anak ko. Naibagam kanyak akaayan-ayat munti sabsabungam. Ti kadi anak ni kakakanor ti ibagbagam. Wala nang. Agam nagtulagan mi asikreto pa iti amin. Tadi nakayat ni tatang na. Ti tatang na ka di ti ikabalay mau tay suti agpilay. Di na kanungarot kayat nga agregat ti anak na iti sidong ko. Awan kanung amin dagak. Matapobre kat saan met unay abak nang. Di na ka di amaw adandanikan sumakay iti barkaw. Imbaga ka ni Alice. Adi na pa ibagbaga iti ama na dahi abanag. Sana bala. Makagatang kan tumot iti daga. Nulakit di ta agimpen ka anak kaw. Dahi ta talaga ti aramidak nanang. Agurno nga. Tapno makalungaw tayo. Lumabasak pa Imay ka di balay yun ni Carlo? Imay nga min dito'y balay idi kalman. Anya? Anya nga oras? Idi sardam. Ibagak amaturog dito'y balay. Ngam adda ka nung amin papanan na. Iso asaanan ang naturog. Pudno nga tatibag pagaday ito'y nga Ellen. Anya ti kunam? Diyak maawatan. Imposible nga min nga imay di tabalayo. Adda na panan na itay bigat. Kasano nga among adda na panan na itay bigat? Nagkita kayo kadi. Ha? Kwa. Basta amok nga adda na panan na. Hello? Sika ka di daytoy, Carlo? Hello, sweetheart. Imunag kami ni ti barko. No nakaadayo kami. Amang ano dyan kung makaawag. Awan ka nung amin signal iti pagnaan ti barko. Kasta ka di, sweetheart. Agan-anad kayo akanayon, ha? Uray da kayo matdita, sweetheart. Kanayon kayo nga aganad. Imbag kada kami, Tada kami iti takdang. Angam si kangay. Uray sa dino tayan ti may sa tao. No talaga amayra na ti aksidente ako nada. Basta, agan-anad ka dita. Uwin gayam, adaman damagak. Napan ka di ije balay da Ellen, idi kalman? Kunana anapan ka kano idi sardam. Anya? Kasano ko maamapanak? Saan ka diyan nagpakadaakan ka, amapan kamin iti pier? Adda kamin dito'y kanigayem ko ani Alvino. No kasta, nagulbod ni Ellen.
Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti tunggal sarsarita ken ayat agbirok tayo iti talna ken pagnamnama nga ipapaay ni Apo Dios umay ka agipateg tayo ti panagbiag anapno iti ragsak ken panagyaman. Napan ka kano iti sardam? Anya? Kasano ko maamapanak? San ka di nagpakadaken ka amapan kamin iti Pierre? Ada kami dito kinigayem kong Alvino. No kasta. Nagulbud ni Ellen. Iso amas daawak itimbaga na anapan ka kano iti balayda. Liklikam day dya klase ti tao. Masiguradok ang makaaramid day ta iti kalukuhan. Pag kunam ang makaaramid iti kalukuhan. Kita ma, iti damo. Imbaga na nga inaram ko. Ita, imbaga naman na napanak iti balayda. Ay, wanan niya. Adda ngamin panagayat na kan ka. Diyan mo. Basta timawatak at pulbot day ta babae. Sige nga Rod, sweetheart. Agan-anad ka akanayon dita. Anak, asino di ka sasaum iti cellphone nga inawagam iti sweetheart? Ada ka di kaayan ayat mo? Adda kayo matgayam dita, nanang. Kunak man no napan kayo iti balay ti karoba. Ti saludsod ko ti sungbatam. Adda ka di kaayan ayat mo? Kuananang, ladingitek no saan ko anaibaga kada kayong. Asino ti kaayan ayat mo? Ni Carlo. Oh, amom ka di ti bunga day nga inaramid mo, Alice. Nanang, pang-asiyo. Saan nyo kumapay nga ibagbaga ka ni tatang? Anyan tinaknakan mo ta sinong batam adagos. Kayat ko ang makasarita day Gia Carlo. No napudno mutlaan kan ka. Addan iti barko, nanang. Iso ti kinasaritak itay. Nagpakada ta agrubwatan ti barko ang nagluganan na. May sangamin asiman. Anya? May sa asiman ni Carlo? Hello, anak. Nagrubot ka din ti barko ang nagluganam. Wananan. Cargo ship da ito'y barko ngayon, meta. Para transport iti gasolina iti agduduma apagilyan. Amangan mo't numapan kayo kadag iti pagilyan nga da mapaspasamak agubat. Saan kami mat siguro ama iraman? Ta saan kami asoldado? Uray saan kayo asoldado? No pagdiskitaranda kayo dagiti managdakdakas. Di kayo kadiagdanag. Ijay kanugayam Saudi ti umuna apapanan mi, nanang. Papanan yung nga ijay. Ingkam agkarga iti gasolina, ah. Kalpasan na, ingkami kadagiti agkasapulan. Mga no, ijay kano Amerika. Nagadukit di apagilian ti papanamon, anak ko. Agan-anad kayo nga rod, ah. Kanayon ka dumawat iti kaasi ti apaw. Uy, nanang. Bayam, taday ti aramiden mi kadagiti kakadwak. Malang din. Babayan, nanang. Bye, anak ko. Kita ang dagiti nagdadakkel apatin. Makilumlumbada iti sikaganti bapor. Una yung ganyan. Nagdadakkel apating dagita. Masida nga ta. Kasano ngay ang masida, katawan sang ti makadanon dito ang mangalap. Sabagay, adalam una yun tayo. Tilang nagdadakkel abapor ti makadandanon dito eh. Adayon ti ayan tayo. Awan pa'y matanawan abantay, wano isla. Manungay nga oras akastoy nga awan makita adaga? Ha? Anya nga oras. Bulan ko nama. Aya? Kasano may nagbagyo? Gasang-gasat lang, bro. Ngam, awan pa'y matiimbagada, sumungad abagyo. Nungay ada tayo ti katangan ti baybay, kat ada sumungad abagyo. Ay na, di ka madanagan, bro. Amo ti kapitan, ti aramiden na. Imbag, tanabayagan na saan nga imay ti anak ti balo dito'y balay. Kasano ang makaumay kat nakadano nun iti pagilyan a destinasyon da. Anya, pagilyan na sasawamit. Kasano ang makapan iti sabali a pagilyan dayjay? Awan sapay paggatang na iti baro akawas na. Saan ka manan amang tagibasit iti tao ako, nak? Sana pa nang tagibasit dayjay. Ibagbagak lang ti pudno. Tapno amom kanor. Si Mangayam day Gia Carlo.
Nagluganan iti barko. Di ka man maya. Nakamamuamot iti dayta. Nangag ko nga ron ti saritaan da ka ni Alice iti cellphone. Anya tinagsaritaan da. Si manglad da kanon ijay Saudi Arabia. Agkarga kano iti gasolina ti barko da atangker. Agsarita taman iti nalapat si ka Alice. Anya ka diti pagsaritaan ta, tatang. Naibaga kanyak ni nanang mo, ngagsarsarita kayo pay lang iti cellphone iti dayjay a Carlo. Awan mo ter aramidon mi adakas. Saan ati dakas ti damdamagak? When no saan lang ti sungbat na? Tatang. Agsarsarita kayo kadipay. Wen tatang. Anya ti imbilin ko ken ka? Saan ka di nga imbagak abaste demon dayjay tawan maganap mo ken kwa na? Ladingitak tatang. Ngamsakbay anapan ijay Pierre nga agturong iti sabali a pagilyan. Sinong bata kon? Anya? Pudno nga ron ti imbaga ni nanang mo? Asiman dayjay a Carlo? Ha! Amangan no kinabawan lang ni nanang mo. Pudno, tatang. Siman ni Carlo. Naimbag ta na sabat ka, Norma. Ada ka di ibagam kaka. Ayan ka di ti anak mo. Idi imawag. Ijay kanumat Saudi ti ayan na. Ngam ijay sa kanumat Amerika ti sumaruno a destino da. Apay kaday? Ay kwa. Nadamag ko lang, mate. Kunak no kung kunadala nga may sasiman ti anak mo. Ingka gumaak a pinagturpaos. Agyamanak iti apaw. Tauray marigrigat ak nga inana. Nakalugan iti barkaw. Day tangamin ti arapaap na. Kasta ka de. Sige, panawan ka pa'y. Tanda pa'y papanak. Bro, sumardan pa lang ti barko dito yung isla. Mabalin ka diti rumar? Mabalin, ngam iti aglaw-law laeng. Sana mabalin nga umadayo. Intaman nga basit dita asidag. Diyak pa'y nakit-kita dito kahit. Ang agalwad ka, bro. Ado dita ti babae, ababayadan. Aya? Apay marigrigat dagiti tattao dito yung isla? Kaslakastan sa, bro. Isumot ti kunatay may sa akadwata, anabayagan asiman. At dapay kanu nakala iti sakit na. Gapo ka dagita babae. Jesus, delikado nga roda. Ay, sana ka mapanagsorsor. Ha? Agbuyak langan dito ayan tayo. Si kamat. Nagtakrot kamatan. Apay, nalakamot ay ati maisagmak, bro. Da kayo ti masabat ko, Nana Norma. Apay adya kon makitkita ni Carlo. Ay, ada na panan na, balasang kaw. Mabayag pa'y sa agawid. Napanan na ka di, Nana. Diyak amo no ayan na ita. Kasjay nga minti trabaho na. Kanayon amayalis ti destino na. Anya ka di ti trabaho na, Nana. Para deliver ka no iti gasolina. Ano kasta? Delivery boy gayam ni Carlo. Sige, balasang kaw. Panawan ka pa'y. Ay, Nana. Pakumustaam to ni Carlo no sumangpat ha. Sige, bayam ta idanon ko ti pakumustam no umawag. Balasang kaw. Inawagan na kakadi ni Carlo. Ha? Apay anadamag mo dayta? Inawagan na kamin. Napanpay ka no ag-deliver iti gasolina. Anya? Ag-deliver iti gasolina? Day tama tinyawag na. Saan ka ding imawag kan? Ha? Mabalin amaamuan ti number na? Kwa? Saan amay may sa ti usaran na number? Kasta ka di? Imbaga na kadikan ka? No sa dino ti ayan na ita? Anya itayan ti imbaga na nga ayan na. Ay, nalipatak matan. Kasta ka di? Nakaumay ka mat dito balay mi, Manang Rona. Nakitak ngamin ang nagsarita kayo ka ni Alice.
Mabalin amamuan, tinagsaritaan nyo. Dinamag ko lang amat no inawagan ni Carlo. Ada ka di pa'y namnamam, nga arman na ka ni Carlo? Mangnamnama ak manang. Ngam, kasla ngamin adda relasyon da ka ni Alice. Ha? Pagkuna amat manang Rona. Adda napan ko inala apaw iti post office. Adda nakita ka parcel. Nagapo ka ni Carlo. Naka-address ka ni Alice. Anya? Agpaiso ka diti imbagam? Adda gayam ko iti post office. Mapanak ijay. Sana bale, tamam mudak ijay. Makaunagak matno ko. Numaikanak iti gundaway. Alaak tinasao a parcel nga imbaga ni Manang Rona. Agsagana ak tamapanakon. Naira nang agmaymay sa tigayam ko iti unod ti post office. Nasapa pa'y. Mapansamot iti CR. Darasak, takita ak tinasao a parcel. At iti parcel. Saan unay matadakkel? Ikabil ko itibag ko. Tadakkel matibag ko. Malaon na. Agtugawak akaslawan tinapasama. Agin babasa ak iti magazine. Apaman ngagsubli ti gayem ko. Agpakadakon. Ay, imbaglakit din ta nagbayag ijay CR. Nana, naimbag abigat yun. Kumusta kayon? Nujak agkamalay. Si ka ni Alice, saan ka day? Wala na. Siya nga rod. Inawagan na ka din ni Carlo. Ada ka no impawit na aparakan ka ija post office. Mabalin mon ang mapanalaan. Post office, Nana? Wan, balasang kao. Ija post office ang nagpawit. Taas sidag ka no ti post office iti simbang ladan da. Iso ko matimapan ko alaan, Nana. Inawagan nak namin idirabi. Sige nga rod balasang kao. Ingka nga rodan. Nana, anya ka di day taawit yo. Nadagsan samat. Yugyulaan tasyak ti mga awit. Itulod kayo pa ijabalay yo. Ay, saanan, balasang kao. Asidagmat ti balay may. Iyagyukit din, Nana. Di kay ko maagbabain kanyak. Tulungan kayo laang mat. Makitak namin kat nadagsan ti awit yo. Ayan na nga, dyan mo inala iji post office, anak ko. Idi dinamag da ijay tinagan ko. Imbagada nga da kano iti kalman ti parcel. Nga mas daaw da iti kitaan da. Taawan kanumatan. Anya? Agpukaw, ti maipawit? Mas daaw nga rod dagiti adda ijay. Tanakalistamot tinagan dagiti nagsangpat apawit. Kat adamot tinagan ko. Ngam idibirukan dati parcel ko. Awan matan. Kaawatan nga rod nga addaim mo nag-anangal, ano kasta? Dayta nga rod mat ti atap da, Nanang. Mga nulino ko nakalaang mat da dya, Carlo. Saan tatang? Ngamin, adanagan ko itilistaan dagiti nagsangpat a parcel. Saan nga ta anapan inala ni Norma? Nasa ni Manang Rona. Nakita na kano tinabalkot suratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Nay, itamampay nga dagpukaw a package iti post office at daka di milagraw mapaspasamak. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV. Sanlaing atimek ti ili, nudiket pakakita anti, ayat ken bendisyon ni Apo Dios kada tayo amin, ditoy agtultuloy ti panakikadua ken panagyaman. Yo, ti masakbayan. Nasa ni Manang Rona, nakita na kano tinabalkot nasuratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Itamampay nga dagpukaw a package di tapos office. At daka di milagro ang mapaspasamak. Mas daawak nga rod tatang.
Asino nga ta tinangala iti para kanyak kuma. Kasano ngay amamwam? Kunada ije post office. Nayan plug kanu ti CCTV. Kaslada kanu nang ikat. Ay. Sigurado nga danangala. Kat isumutla ang tinangikat iti saksak ti CCTV. Tapno saan amaduktalan ti aramid na. Hello, sweetheart. Ibalakad ko asaan kan nga agpawit iti package. Napukaw iti post office ti impawit mo. Anya? Napukaw ko nam? Kasta nga rod, iso nga ibalakad ko asaan ka pa'y lang agpawpawit. Ang mga inside job mo tinapasama. Kasta ti atap ko. Kasano ko maamapukaw? Sayang ti impawit mo. Kasta ya? Uwan gayam. Agyaman na kiti panang tulong mo kaninanang ko Imbaga na tinaramid mo iti naudi pa nagsarita mi. Basit lang dadya abahanag. Rumbang lang at tulungak. Tagmay-may samot ngamin. Jak nagkamalian ang pilikan ka, sweetheart. Di na ko man patiray ukan, sweetheart. No si kamot ti makakita iti kasjay, sigurado at tulungam. Saan ka di? Kasta man ti kayat kukan ka. Alang rodan, inton maminsan ton Bye, sweetheart. Bye, sweetheart. Nay, papanamon anak ko. Nakarubwat ka man. Mapanak pa'y ije balay da nana Norma, nanang. Inak man mat kasarsarita. Tagmay-may sa ngamin ije balay da. Sa bagay, nakadalos kan nakalaba ka mutten. Awan mo't aramida mon. Wananang, imbagla nga damot kasarsarita na. Ay mayat day taan na panunot mo anak ko. Kaasi mo tiin na ti kaayan-ayat mo. Nusak tagmay-may sa diti balay. Ay talaga kasapulak mo ti kasarsaritak. Amangan numaladawak nga agawid nanang. No ibaga na nga ijayak amangal daw. Makipanganakon kankwana. Buwan anak ko. Siyak tun ti agluto iti pangaldawan me kan ni tatang mo. Naimbag abigat yun, nana. Madamamat gayam ti panaglabayo diti arubayan nyo. Naimbag abigat mo ba't balasang ka Ilabak man dagiti kurtina kan ambong ti kama. Tanay, mayat tinit na. Wen nga rod, nana. Kalkalpas ko lang mat naglaba. Imayak, tapno adamot kasarsarita yo. Agmay-may sa kayo ngamin ditoy. Mariknak nga agpayso ti ilaw kaw no kastoy nga agmay-may saak. Sige, nana. Tulungan kayo nga aglaba, kabayatan ti panagmarites ta. Anya ka diti umay mo imarites, balasang kaw. Kumporme ditan ati mapagsasaritaan tayo, nana. Imbag lakit din tayo may kabalasang kaw. Marayawakan ka. Wen, nana. Tapno saan nyo unay amarik na ti iliw yung. Iliw nga agpayso, ti ko nada asakit nga awan magata nga agas na. Mamati kayo kadimat at ikatawa? Makaagas iti iliw, nana? Ay, wen, balasang ko. Ad-ada amariknak ti iliw ko no agmay-may saak nga awan kasarsarita. Kumpirmado nga da relasyon da Carlo kan Alice. Sino tinangibagakan ka manang Rona? Nakitak ni Alice iji balay da nana Norma, iti lima basak ijay. Naragsak da adwa. Madamati pa naglabada. Anya? Adda ka din ni Carlo? Kat sinang patanan? Di lang mabaing. Jakmat nakita ni Carlo? Matlagayam. Apay anapanday di a babae ije balayda. Iso ka din ti mapanagaram. Agaram nga ta, tigagara na ijay. Apay nga aglablabada adwa iti ina ni Carlo. Agpakalaing day di a babae. Tapno ibagakan ka manang Rona. Dinak pa'y lamaartapan ni Alice. Napintasak mat. Ay na, napintas ka nga agpayso. Ngam apay alinabsan ni Carlo ti balayo. Ijay mo't balay da Alice tinapanan na. May samot day di amulagat. Ngam idi ni Samak idilim mabas. Imis
Misamot. Apay, no misam kan ka, guston kan ka. Natural. Bro, adda ka no bagyo sumungad. Ha? Ay na, mataktak man ang tibiyahe tayo. Ay, ibaba tayo kanon dagiti angkla. Nagdadakil dagiti kawar. Anak ikabitan dagiti angkla. Ala, itinagtayo amin dagiti angkla. Imbagla, asan nga iduron ti daluyon ti bapor. Naitinagan ti dadu mga angkla. Si Mardeng agpaiso ti barko. Palabsan tayo pa'y ti bagyo. Ay, sapay mangrugin apumigsa ti daluyon. Nagngangato pa'y mo't nga rod. Imbaglangan tasan nga ijay kating nga anti tao ti ayan tayo. Ay, dahito'y tirigat na ti kasto trabaho tayo. Una, ngam adulat tamot ti mangayat nga agbalin asiman. Panawan kayo nga rudan, nana. Umayak tumanan. Agyaman ak iti iyo umay mo balasang kao. Awan anyaman na, nana. No kayak yu ti agaliwaksay, mabalin yu mati pumasyar ija balay. Si kalaagan ti umay pumasyar no adawayang balasang kao. Wan, nana. Numalpas ko ti trabaho ija balay, umayak tumanan. Amuda ka di ija balayaw nga umay ka dito oy. Nagpakada ka ni nanang, nana. Narigatan no sa anak nagpakada. Birukan nak ni nanang no di nak makita. Ay, wen balasang ka. Agda naglakit day no di naam mo tinapanam. Nakamamak mo ti kastoy. Nakapigpig sa dagiti maisaplit a daluyon iti barko. Ay, una ron. Iswarong bangla ay. Ngagkamang tayo iti apo. No awan ti angkla ti bapor. Maisadsag iti no sa dinuditan. Isungarod nga angkla ti simbolo ti sinan. Maitinag da. No kas diyang adda peligro. Kas iti bagyo. Ay, kastoy gahem ti biyak ti agyan iti barko. Ay, tilaan pagamkak. Kat dagiti perata. Nangruna dagiti nararangas. Agdang randa. Kan agtakaw dapay. Alaan dati kayat dangalaan. Ay, saan tayo umot nga rin amin nakigubat at madarmas tayo? Tangkar mo't ti ayan tayo. Tas nga dyan na ipadamag itinapiit. Madda ka no inagaw ti rebelde a bapor. Pinagbalin da hostage dagiti tripulante. Ay, nambag pinalubusan da ida, kalpasan ti mano abulan. Kunak no asino ti magmag na. Si kamot gayam alis. Papanam ka di mat, Ellen. Awan papanak, ngamsi ka. Nagkapukan samot dita balay da Carlo. Adda ka di dita, iso asinang patam. Awan ni Carlo, taadda iti sabali apagilyan. Napan ko lang kinasarsarita ni Nana Norma. Tapno saan nga agliday iti kaawan ti anak na. Amok nga da ijay sabali apagilyan. Apay nga rod anapan ka ijay. Amom nga adda ijay sabali apagilyan? Kasano nga amom? Kwa, kano si ka tinakaibaga? Naamwak laeng ken ka. Amangan no agatap da siyak tinangala iti package. Nailanad ijay tinagkapuan na apagilyan. Oh, apay anapaulimag ka, Ellen? Ay, kwa, awan. Sige tadagayang papa na. Oh, apay ama ikulkulun ka, anak. Kwa nanang, idi ngamin nagsabat kami ka ni Ellen. Imbaga na nga amunang ada ni Carlo iti sabali apagilyan. Imbagayo ka di? Saan mo't? Ang apay nga amuna. Saan mo't samot nga imbagbaga? Saan mo't nga rod nanang? Iso amas da awak no apay nga amuna. Sigud ka ti ibagbaga na. Delivery boy lang iti gasolina ni Carlo. Apay nagsaritaan nyo ti maipapan iti dayta. Madlaw ko ngamin akasla di na kaya't ipapan ko iti balay da na Norma. Ama nga no nasakit tinakam na. No makit-kita na ka amap-mapan iti balay da Norma. Kaslakas tangarod, nanang. Ti pagsid na awak. No apay nga amuna nga adda ni Carlo iti sabali apagilyan.
Nana, madamag ko man. Nasa uyo ka di ka ni Ellen nga adda ni Carlo ije sa bali a pagilyan? Awan mo tinang ibagbaga ak balasang kaw. Apay ka day? Mas daawak ngamin. No apay nga amo ni Ellen nga adda ni Carlo iti sa bali a pagilyan. Dinamag mo kumaan no nakaamuan na. Dinamag ko, Nana. Ngam kasla na igalis ti dila na. Tako, Nana, asyak ka no tinakamuan na. Aguray ka man. Adda ka di makagapaw no apay akayat mo atakwatan no nakaamuan na. No awan tinakaibagakan kwa na. Amangan no nakita na tiimpaw it ni Carlo. Iso nga amo na naggapo iti sa bali a pagilyan tinasao a parcel. Maawata kunti kayat mo asawan. Kuna ni Carlo, bye-bye amon. Itaman pa'y nga granata dito'y dalan, ading ko. Wen nga rod, manang Rona. Naalam ka din ti package mo iti post office. Napanak, ngam awan mo't. Awan? Anya ti kayat mo asawan? Nakitak pa'y dayjay basit a balkot. Kaslaman basit a karton. E di nakadano nak ijay post office. Binirok da. Ang mas daaw da tanagpukaw. Di da mabirukan. Saan nga agpukaw no awan tinangala? Hello, sweetheart. Kumusta ka? Hello, sweetheart. Kasayatak dito eh. Indanon ni nanang ti kinaanos mo mapan ije balay. Kakaasimat ngamin. Si kaman ti agmay-may sa iti balay mo. Gapo iti kinaanos mo. Addan ti panagayat ko kan ka, sweetheart. Kasta akmat, sweetheart. Ay ayatan ka unay. Iso napatag kanyak dagiti napatagkan ka. Into nagawidak. Agkalay satan. Ha? Adakan ka dayta. Ang mabayag pa iti panagawid mo. Imbaga ni Carlo nga inton agawid. Agkalaysa kami kanon, tatang. Kaano nga agawid? Saan pa'y nga ammo no kaano? Di mo pa'y ammo no sigurado dayta. Naunday pa'y apanawain. Adaw ti mabali na mapasamak. No awan lakit di timang lapad. Matuloy. Ay, saan ka nga sigurado? Di mo ammo dagiti paspasamak. Nang runa, taadayo kayo iti tunggal maysa. No siyak, awan parikot kanyak, tatang. Ngem di mo ammo ti panunot ni Carlo. Lalaki dayjay. Among kadi, idilima basak iji tiyangge, nabartak ni Tata Kanor. Ibagbaga ng agasawan to kano daalis kan Carlo. Anya? Saan nga taas sa ulaang tinabartak dayta? Dayta ti jakam mo. Basta nangag ko nga imbaga na adanda ni kano makiasawa ti anak na, kat ni Carlo ti mga asawa. Ay, saan ang mabalin? Masapul asyak ti ikalay sana. Nabartak ka di? Kasano kumaasi ka kat di nakapay inaram? Aha, agore ka. Anya ti makita iti basuraan nyo? Apay, anya ti dakdakamata manang Rona. Dayta di nakitak abalkot di parcel ni Alice Kasano nga adda ditoy? Sana. Ang mga nukaingas nala siguro. Napidot ko dayta iti kalsada. Ngam imbasurak matlaang. Anya? Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, no agregat ka, laglagi ipem. Ada ti bendisyon ken ayat ni Apo para ken ka, dayto iti balay amang iparik na ti ayat ni Dios. Ti masakbayan. Dayta tinakita kabalkot di parcel ni Alice Kasano nga adda ditoy? Ay sana. Ang mga nukaingas na laong. Napidot ko dayta iti kalsada. Imbasurak matlaong. Agure ka man takita ka na imbag. Ay umay kakit di ijay kusina manang Rona. Tadamakan ijay. Bayam daytan.
Awan ka is ka na dayta. Napidot ko lang ko na lang arudin. Oh my God! Ay, hindi makiguyod Kaya't ko ang makita na laing. Magit lang. Ay, kaske, napanalat ta kinita. Isuday ito'y ko naktumat. Kasanuan na alang. Ay, diya ka mo. Basta napidot ko dayta. Awan karganay di nakita. Imbagta na sabat ka dito'y dalan. Ada ibagak, ngam pang-asim, ta saan mo nga idanon ka ni Ellen? Anya ka di dayjay, manang. Napanak ngamin iji balayda. Kat nakitak ti balko ti parcel mo. Kat kapadpada tay nakitak iji basuraan da. Napisang laeng ti ada surat na. Kun kat. Mas daawak ngamin no apay nga munang ada iti sabali apagilyan ni Carlo. Kaawatan nga da ng basaan na. Ay, latingit at tinapasamak. Nijak amo akabaulan ng aramidan ti kasjay. Awan mo't ti basol mo itinapasamak, manang. Siyak ngamin tinangibagakan kwa na nga ada parcel mo iti post office. Kasta ka di. Anya ngay nga rod. Saan mo mat nga amo akas jay ti mapasamak, manang Rona. Agpayso ti atap ko. Nga ada na ngala iti parcel nga impawit ni Carlo, nana. Sino ka di tinaturad anangala? Kuna ni manang Rona, nakita na ti balkot ti parcel ko. Kunamot ni Ellen, anapidot na kano nga awan karga ti parcel. Ay, saan tayo nga amuday tabalasang kaw? Bayamon. Wanana. Ay, sayang lang amin tinagbanugan ni Carlo. Ay, katanya pa'y nga eh. Adaditan ang awan maaramidan tayo. Naturad anang aramid iti kasjay ni Ellen. Adon a beses tinapalabas ko akalukwan na. Ay, napasensya amlatan. Sana bale, taamumon ti ka mabalin na. Makapadismaya ti kasjay nga aramidan na, nana. Awan mo ti amok nga inaramid ko amadikan kwa na. Hello, sweetheart. Imbagman ta nakaawag ka manan. Ada ngamin signal iti ayan mita, sweetheart. Basta da signal, umawag ka kadangos. Pudno ti imbagam, arumbang aliklikak ni Ellen. Ada ka di naramid na, Amadi? Amom, nakita ni Manang Rona ti balkot ti parcel iti basuraan ija balayda. Anya, kasano na pasamak day ta? Saan tayo nga amo? Ang amtiin rason ni Ellen, napidot na kano nga awan kargana. Isu nga basura na. Amangan mo't madam amuna iti unag ti post office. Isu anawaya anak kaunag. Mabali na kasta. Ang lipatan mo day ta, sweetheart. Ala, umawag ak tumanan. Agsaga nakakid di ta into nagbakasyon akton. Nagkalay satan. Adakan ka dahi ta. O sige, sweetheart. Bye. Bye, sweetheart. Awan nga tati makalap pa di ti plano na amang ikalay sa ken ka. Panagkunak kat awan, tatang. Saan mo't atubang ti inana, tanasingpot mo't. Ket no babaero ka no ti siman. Iso nga raw nga ibagbagada as siman luloko ka no? Saan mo't siguro nga amin, tatang. Adamot na singpot, kan nanakman. Makita Awan kahit panagtalag ko iti dayjay asiman. Tatang, awan pa'y ti inaramid na amadi. Ngam husgaan nyo matan. Ado nga raw tinadamdamag ko asiman aman lulukaw. Para kanyak, dakkel ti panagtalag ko kan ni Carlo. Sapay kumaa, nang runa kit adamit itsura na. Amangan numasair mo ti anak mo, iti kanayon mo apanang tagibasit, iti kaayan ayat na. Panang tagibasit ka day, ti panang ibaga iti mabali na mapasamak. Di damo, adi mo pa'y amo asiman. Di mon kayat, takunam amarigrigat. Itatada ka baalan na, adamanan maibagam. Nawada ngamin, ti panagpampanunot ko. Saan akas kada kayo anakiting? Amok pa'y, no asino tinakiting ti panagpampanunot na. Maya! Ay, naipamaysa kami di ta panunot mo, asikalaang ti usto.
ngam di mo ammo nga ado ti atap mo akillo. Hello, anak. Kumusta kan? Diyak gayam na ibaga kada kayo, tinapirmaan mi a kontrata. Medyo mabayag adi kam agbakasyon. Tapno maisaganaak ti kalay sami ka ni Alice. Kasta ka day? Mangipaw itak to iti paggatang nyo ti materyales. Padakkalan nyo, kayan patarimaan nyo ti balay. Diyay daduma nga ipauit mo. Idulin ko pa'y anak kaw. Mangipaw itak to manan, tapno adda usarin nyo, nanang. Waan anak, mangkita akon kadagiti nalaeng a karpintero. Umumay ka di pa'y dita ni Alice? Waan anak, nasingpan tinapilim a babae. Saan pa'y ama nagsursur akas kadagiti daduma? Nalaeng nga agpili niya, nanang. Isong agpada kayo anapatag iti biyag ko. Malangarod, umawag ak tumanan. Bye! Bye, anak! Bro, saan ka kadingan babawi? Iti kabayag ti pinirmaan ta kontrata. Mailaw ka na ya. Tano siya, kaya't kung amin ti makaurnong, tada isagsaga na ak. Sa bagay, mabayag adita ag bakasyon. Mabaybayag mo ti itad da bakasyon ta. Makaurnong ak to iti pagkalay sa amin ka ni Alice. Talaga ka di nga ison. Di ka kadi agsapul iti sa balay. Iso tinakarik na ak itinapod nung ayat, bro. Awan makalapad kanyak amang ikalay sa kan ko na. Kasta ti maibagam ita. Ang no adda makitam anapimpintas. Ay, amangan mo isukat mo. Nasingpot ni Alice. No isukat ko. Amangan no makatumpungak iti mangirurumon ka ni nanang ko. Napatag kanyak ti inak. Sa bagay, manmano tinasingpat a manugang. Nang runa, iti kastoy at trabaho tayo. Taman mano tayo nga agawit. Nana, apay anak idda kayo kat aldawan. Adda ka din ba di amarikrik na yun? Ay nahawan nga root palasang ko. Malaminak matan, kan nasakit ti ulog. Dapadapan kayo man. Sus, nagbara kayo, nana. Ala, agsubli kayong agad na. Tain gumatang iti agas yun. Ay, jak pa'y ngamin nagtumar. Tanay ra na nga awan ti agas dito'y balay. Sige, tain gumatang, nana. Anya ka diti kayat yo akanan. Ay, kumpurmiditan at tinapay balasang ko. Sanak batlaang makapangaan. Masapul amangan kayo, nana. Uray sa gabasit laeng. Ad-adda ako mapsot kayo no di kay mangan. Ay naayong paglakit din tada ka, balasang ko. Kasano aklaeng no awan ka. No saan kayo latang agimbag, babaan iti agas agatangag. Ipan kayo laengan iti doktor. Hello, anak. Apay nanang, masakit kayo? Ay, gurigor la siguro da ito'y anak ko. Imbag atay may ni Alice, napangimatang iti agas. Nasayat nga ro tayo may hindi tananang. Wan nga ron, nasingpet talaga ni Alice. Di nakbinaybayaan tag may saak ka no. No di kayo pa'y laging bag, mapan kayo iti doktor. Ay, basit lang nga sa gubanit da ito'y anak ko. Saan masapul ang mapanpaylaang iti doktor? Adalakat agas a para gurigor. Agina na kayong orod nanang. Umawag ak tamanan. Sige, anak ko. Bye. Adda maangot ko analang si kakadiday ta Alice. Awan mo't sabali ang masabat ko. Saan nga ta abukod mo apay od ti maangot mo? Awan ba't maangot ko? Nabang lumot aglawlaw ko no magnaa. Nagtsak agkamali. Naggapo ka dita balay da Carlo. Napan ka dinagapon dita. Aggurigor ni Nana Norma. Ingatangak iti agas na. Dakas ka diti tumulong. Ti dakas kat jay mangala iti saan na ako kwa. Asino tinangala iti saan na ako kwa?
Day tangarod ti saludsod. Asino nga ta tinangala iti saan na ako kwa? Aping ibagbagam day ta kanya. Ha? Anya ko matibibiyang ko. Ti tao nga addaan na saya at apanagpuspuso. Makaamiris. Malaksid no talaga anangisit ti tulang na. O sige, panawan kan tada pay nasken nga aramida. Nabagas ti panagsasaw ti salbag a babae. Adda nga taam muna. Kasangsangpot mo, kasla daman ang papanam, anak ko. Agsubliak iti balay da nana Norma. Tamasakit, nanang. Anya, masakit ni Norma. Ay na, kaasimot nga rot. Ay, pagmadyan na ti agmay maysa. Mala, ingka nga rudon, anak ko. Barang no agimbag adagos. No saan pa'y nga agimbag? Kapilitan akaduak amapan iti doktor. Ay, una anak ko. Talaga narigat ti agmay maysa. Nang runa no agsaksakit. O sige nga rod, nanang. Panawan kayo pa'y. Sige. Ilutuam iti sopas no awan ganas na amangan. Agoray ka man, Manang Rona. Imbagam kadikin ni Alice ti maipapan iti balkot anakitam iti basuraan mi. Ha? Ay, wan. May sakamot adang nga. Napidot ko kunak lang arudan. Kasta mo ti imbagak. Imbagak anapidot mo, nga awan kargana. Ay, may saka alaw-lawatira. Sa lawasaw. Ngam sana nga agar aramid iti saan apud no asarina. Pudno ti imbagak. Ha? Panawan ka man langan. Manang, apay akas lang makapungtot ni Ellen anang panaw kan kaitay. Ay, imbagam ka de, ti maipapan iti balkot ti parcel. Saan, Manang? Pinasagidak lang, idi saan ko nagustuhan ti imbagana. Idi nagsabat kami ije dalan. Diyak impagarup ang makaaramid iti sana nasayaat. Mamati ka kadi iti imbagana anapidot na nga awan kargana, Manang? Ay, ay, diyak mo, tadyak nakita. Narigat ti agsasao iti saan nakita. Sabagay. Sige Manang. Mapanak pa ije balay da nana Norma. Aggurigor ngamin. Nana, kumusta kayon? Anya ka diti marikrik nayo? Ay, mayatan balasang ko. Agyaman ak iti panangasikasom kanyak. Awan anyaman na, Nana. Tinapatag ita kat nagimbag kayon. Ay na, nagasat ti anak ko ta nakatumpong iti kasken ka. Una yan, Nana. Uray asinumot siguro. Aramidan na tikas iti inaramid ko. Taagmay sa kayo kat ngarod dito eh. Adamat, dagita ka aroba, hanggang didak pa'y imay kinita, hindi masakitak. Si kalaang matimay. Amangan no di damat amo masakit kayo, Nana. Ngata, balasang ka. Hello, anak. Kumusta kayo, Nanang? Naimbag kayon? Ay, wan anak ka. Day takit gapo ka ni Alice. Into naan anay, iti panaging bagyo, ingkay to gumatang iti materyales. Day ta nakalista dita insent ko kada kayo alistaan. Ipakita yo day ta iti paggatangan nyo, ha? Wan anak. Ang nagaduma dyan lista mi dyan. Nagdakala na balay. Tapnoad dan to pakaangayan ti reception ti kalay sami, Nanang. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti puspuso, at daleng ti ayat pamatiken namnama nga ipapaay ni Apo Diyos. Ditoy agtutubo ti pannakaammo, panagyaman ken panagayat. Ngay abalay. Tapno isun to ti pakaangayan ti reception ti kalay sa Nanang. Iso agumatang kayo. No iso ti kayat mawak, matong pala. Agyaman ak, Nanang. Ay, padasan nyo man nadamagan ka ni Alice, nagiti kayat ng abay. Ninang, kaninong, inton madanon ti kalay sami. Ay, nasapa pa'y unay dagita, anak. May mayat no nasapa na ng teatrasado. Sa bagay matkit di Nala, wala da kayo mananang. Ilis tayo man, ti kayat yung agbalin nga sponsors. Ilistak laang ngamsan ko pa'y idakasaw ta mabayag pa'y mat.
Di ka pa'y matagawad. Madamamot gayam ti luto anak ko. Wananang. Apay nga damaangot ko nga agat gas. Kitaam amang ano na idap mo ti apoy day tamay sa abarnar. Saan mo't nanang? Kasla ititangki ti LPG ti paggapuan ti naangot. Kitaat man. Lakay! Nagipugso ti amoy ti tangkay! Ay karuba! Harayaton na kami! Nasigudan dagiti karuba na sabsaban ti apoy. Hangam, kita ti anak ta. Ay, sakruya kun ti anak ko. Awan puot na. Nakiktot siguro. Ay, naapgas lakit di ti rupa kan ulo na, no makapuot. Ay nauram pati ti buhok ti anak ta. Itayo ni Jay Lugan. Darasam! Darasam! Mapantayan! Awan pa'y puot ti anak ta nga inyo nagda iti emergency room. Di ka man sangit asangit. At ada madanaganak. Sana matay ti anak ta. Ayun ay lakit nga roden. Kayon tulangan ti paglutuan tayo. Kitaan. Rumuaran ti doktor. Sabatot na pagdamagak. Doktor, kumusta ti anak ko? Urayan tayo makapuot, Mrs. Normal mat dagiti vital signs na. Awan ti pagdanagan tayo. Agyaman kami, doktor. Anya ti ko na ti doktor. Normal ka numat dagiti vital signs na. Ngam, awan pa'y latipuot na aging gaita. Sigurado anasinit ti rupa na. Kanda dumaapasit ti ulo na. Kasi mo't yan anak na. Anyan tungatan ti tsura na inton maimbagan. Aglading ito lakit day inton makita na ti tsura na nalaad taon. Day ta ti paglading itak unay. Nakapinpintasan dyan anak na. Gamita, napuura ng tirupa na. Anya pa'y itan ti masakbayan na. Sigurado lakit ding agsanod ni Carlo amang ikalay sa kenkwana. Masigurado ka doble ti sa amarik nanto ti anak ta. Tinapasabak iti rupa na. Kanti mabalin a panangisin anto ni Carlo kenkwana. Kumusta ni Alice? Saan ang matagtagari di anak ko? Sigurado nga aglida ito na ijay. Inton maikat ti benda ti ulo kan rupa na. Ay nakakaasimot ni Alice. Anya ka di tinapasamak. Aglutluto nga rood. Idikwan, ada na angot na nga agat gas. Idikitaan na kuma. Ustumot anagipugsun iti apo iti tangke. Ijay tangke ti LPG. Ay na, pagrigatan na no daan ti tangke ti LPG ita makadisgrasya. Uwin nga rod isumot lagayam adidan awatan no aglatlati ti tangke ti LPG. Ay na, day tatisang kay bilin ti anak ko. Maday ti daan at tangke ti LPG. Saan kaming ton nga agusar ti kasta? Agusar kaming tulangan iti kayo. Ay, kasayaatan magkat ti agluto iti kayaw, no adalaki di mangayaw. Hello, anak. Adama di adamag. Anya day tananang? Naaksidente ni Alice. Ada ija ospital. Apay, anyat na pasamak. Napugsuan sa kano iti LPJ. Daan kano ti tangke anagatang da. Kumusta itan ni Alice? Idi na panak ija ospital. Saan amatagtagare? Nabingdaan ti rupa ken ulo na. Nakakaasi ti langana. Gatangin nyo amin nga agas na nanang. Kanda kayo timang bayad ti bill na iti ospital. Wan anak. Ay, adaman damagak anak ko. Kayat mo ka di pa ini Alice nga uray lima adaan. Apa yang naliday ka, bro? Anda ka di parikot. Nadisgrasya ka nun ni Alice, bro. Anya?
Kumusta nga itan? Nauram ka no ti rupa kanda dumapasat ti ulo na. Ay, no nauram, sigurado, nadadaal ti pintas na. Kaasimot ni Alice. Sigurado ang nalida itaday jay. Ay, lakit di No siyak ti mauram ti rupa na, ay, Jack Maklon. Nang runa, no awan pa'y asawak. Sapay awanak mat itisibay na. Anam, bro, ituloy mo kadipay ti planom, apa nang ikalay sa kankwana. Anya nga tayo tanti itsura ni Alice. Inton maimbagan ti nauram arupa na. Masigurado ka na pimpintasak ngam iso. Sigurado asaanan nga ikalay sa ni Carlo. Addan namnamakin ni Carlo. Ay, kasimot ni Alice. 5 ada din na oras. Malas na. Inton sumangpot ni Carlo. Aramidak ti anyaman apamuspusan. Tapno matagikwang. Kaya't na nga tamot. Anya kumatilaban ni Alice kanyak. Napintasak. Ngam iso, 5 admatan. Kadorman tulakit din ni Carlo no makita na. Ay, kaasimot. Unay lakot tigasgasat na pimanan aya. Daygay ti kunada a disgrasya iti unag ti balay. Unag ngagpay so ti balay. Madisgrasya pa'y. Nanang, mapayakas to'y tinagbanaga. Agyaman tayo laangan ta si bibiyag ka, anak ko. Awanin ti serbi ti biyag ko. Kabutang dagdag iti tao. Adda kami kanitatang mo amang ipatpatagkan ka, Alice. Sigurado lakit di. Adi na kun kayat ni Carlo. Anyang arod ngay anak ko. Awan ti mabalin tayo no kastaman bilang ti mapasamak. Daksang gasatak nanang. Ay ayatag ni Carlo. Ngam kastoy kumatan. Basta awatom latan dagiti pasamak anak ko. Huwanin ti maaramidan tayo. Maladingita nag-unay, nanang. Saan ka unay ng agladini? Agpaimbag ka, tapno makaawid tan. Papa na, manang Ronang. Inakman mo't iti ospital? Inakman mo't pasyaran ni Alice? Ay na, adda na kaibaga, akabut-butang kano ti itsura na, kasla al-alya kano. Kastangarod kano. Di na kano kaya ti makisarita iti ura asino. Kasano ang makisarita, kat kabut-butang mat kano ti itsura na. Kasi mo't, di na kano kaya ti sumango. Ni kano nanang na ti makisarita, no adda tao amang bisita kan kwa na. Anya pa ngay tinamnamaam no napuuran ti rupa ti tao. Talaga nga grup-ro pa nga alien. Ay, sobra ka mo't. Apay nga alien pa'y timbaga? Saan kit din? Awan kaing ingas na a tao. O, di alien. Mabalinta ka nun ti agawid anak ko. Day ti imbaga ti doktor. Diyak kaya tagpakita ka dagiti tao, nanang. Mangala kayo iti pagabong ko analawa abandana. Wano, naingpis sa tela. Uwan anak, ang mapanak pa iji billing section. Inakpay amuan, numano ti babayadan tayo. Ay, sapay awan kwarta tayo. Kasanunod akal ti babayadan tayo, nanang. Lakit di, Alice. Sapay impilit ni Norma nga iso ti gumatang iti inreseta ti doktor nga agas mo. Nakababain pa'y kit din kanina na Norma. Wan nga rod anak, ngamday tangamin ka no ti bilin ni Carlo. Mabainak pa yan kadakwada nga agina. Sige nanang, inkay amuan numano ti babayadan tayo. Tanda kamot dito yung Ruarte Ward, Maya. Nagapoak iti billing section. Mabalin ka nung aminan ni Alice ti agawid. Mano ka diti babayadan na. Nagbasit inadiskitar ko. Nairanamat nga awan kwarta ti nagpatulungak. Basta awak nga rod. Tanabayadan mo ti bil tayo. Sino tinang bayad? Kunada mo't ani Norma ka no tinang bayad. Ni Norma?
Saan ka di nga imbagam nga isuman ng tigimatang iti agas ni Alice? Wala kay. Iti kastoy ang mapaspasamak. Di ka kadipay makonsensya. Ay, makariknaak nga ruden iti bain. Maamiris mo ba't siguro itan? Amadi ti mang tagtagibasit iti tao. Nabalito kan gayam ti panagpuspuso dagiti ti nagtagibasit ko. Iso nga rod, adi mon ulitin ti kasjay nga aramid mo. Ngam ni Alice nga anak ta. Kaasimay. Sigurado asaanin nga ikalaysan ni Carlo. Kataawatan tayo latan, ano kasta ti mapasamak. Maawatan tayo, no agsanod iti tulagan da. Saan ka no arumrumwar ni Alice iti silid na? Kaasimat. Apay akas lang maragsakan ka. Saan mo't? Nagasgasa taklaan ng iso. Ay, kita man lata tigasat. Sapay nagtulagan dan sa kanong agkalaysada ito na agbakasyon ni Carlo. Kaya't naasawan, asaan nga isuda ti agkagasat. Da kami tinaisangrat para iti tunggal maysa. Ay na, saan ka amang namnama? Amang ano mapaay ka? Apay ko maamapaayak. Saan ko nga ipalubos? Nalipatam samot tan. Ngain na po ito pa'y nga isakmul mo, mabalin amatin nagpay. Ni Alice tinakapasamakan na dayta. Kasla na tipay, ngam siyak ti makasipaw. Rumwar kamot aalis, at akal at tamot diti silid mo. Diyak kayat nanang. Dito yaklatan kwarto. Diyak kayat amang gaganti pa ng katawa ti tao kanyak no makita na. Saan ka ngamin nga agpanunot iti kasta? Kad saan mo unay nga ay ayan tabagin? Anya pa'y lati serbi ti biyag ko. Namon siguro ni Carlo tinapasamak iti rupak. Di na ko nawawagan. Saan ka kumaunay ang maladingitan? Tay kunakon, awatem tinapasamak. Tapno malaganan basit ti saem amarikrik-nam. Sana pulo sa mapunas ti saem amarikrik-nak nanang. Nangruna numalagip ko ni Carlo. Nangruna gat din ako nawawagan. Anya ayat ti aramidag anak ko. Tapno maup-up ti saem amarikrik-nam. Mabalin tayo kano ti agbakasyon, bro. Ay, saan pa yung anadanon ti rumbang apanagbakasyon tayo, bro? Mabalin tayo kano ti agsubli a masapsapa, bro. Naisapsapa lang ti panagbakasyon. Gapo ka di iti na i-deliver tayo, a gasolina? Wen, bro. Ay na, sorpresa ang tandang iti kabalay ta. Naikan tayo iti nasapsapa a bakasyon. Tanapartak tayo ang nag-deliver. Inton makawit ta, anya ti kahit mo. Ninong ka iti kasar ko, wano? Abay. Naragsak mi nga awateng ka iti Lakbay Abroad TV, iti puspuso, at daleng ti ayat, pamatiken namnama nga ipapaay ni Apo Diyos. Ditoy, agtutubo ti pannakaammo, panagyaman ken panagayat. Wen, bro. Sorpresaan ta dagiti kabalay ta. Naikan tayo iti nasapsapa a bakasyon. Tanapartak tayo ang nag-deliver. Inton makawit ta, anyat kahit mo. Ninong ka iti kasar ko, wano? Abay. Ikalaysam ka di? Uray na uram ti ropa na? Uray na uram ti ropa na. Tasaan mo't na uram ti puso na. Ah, bilibakan ka, bro. Saan aninong? Awagan naktulaki di itininaw. Ay? Ay, sikang raw din ati besman ko. Ay, may mayat pa'y. Sa anak ngaglang lang alakay. Tapno pagbalinin nak aninaw. Nagdakkel timpatakder ni Nana Norma abalayda. Wen nga rod, nagbiit amalpas taado ti trabahador da. Daytan san ti kadakkelan abalay ditoy? May saak to nga agnaed ijay abalay. Kasano ko mga agnaed ka ijay? Nalipatam samet nga agasawa kami to kin ni Carlo. Ay, sus, di mo pala masigurado dayta.
Amanga no di mo pa'y mabaddekan ti agdan nga agturong iti maikadwa akad sa aran dayjay abalay. No kayat mo, alaan kanto para dalos iti dayjay abalay. Ay, nagsao ti agtagtagainop anakarieng. Ay naman ang Rona, awan bayad ti agarapaap. Iso alibre ti agarapaap. Madanagan ak iti kasasaad ti anak talakay. Saan lang arudon arumrumwar? Saan pa'y unay amang mangan? Sangit asangit. Kas day lang arudin tinapasamak na. Di pa'y awagan ni Carlo. Saan tayo ang mapabasol ni Carlo? Pagyamanan tayo laangan, tatinulungan na pa'y kadagiti babayadan kan agas iti ospital. Kanayon mo akasarita ijay seled na, andingayam. Kastamot ti araramidag. Barang iti panaglabas ti panawaid, kat maawat na tinapasamak kan kuana. Sapay la kumaa. Kasla malunag ti kaunggak no makitkitak ti kinaliday ti anak ta. No apay nga iti ipay rupa kan ulo na. Kasano kitkitaan na nga rod no paggapuan di agat gas. Idi kwan, biglamutan anang ipugso iti apo iti itangki ti LPG. Sinalbag day taadaan na tangkay. Delikado gayam. Saan kayo nagumatgatang iti tangkay? Andatan dito'y Manila, bro. Apay kasla da birbiro ka? Kita man no dapay diti ti sigod agayem ko a doktor. Ha? Apay, adda sakit mo? Tabiro kam day a doktor? Sigamat bro. Apay masakit lang kag sapol iti doktor. Ah? Ay wala niya. Sige nga rod bro. Agsina tapay dito'y taadamat biro kag. Agkita tanto ijay ili. Taag sublita kat nga rod ijay barangay tayo. Awagan kanto nga rod ha. Isagana kong ti panagkalay sa amin. Wun bro, umayak tulat tayo balayo. O sige, namnamak day ta. Na, adalugan ang nagsardag iti bataw. Ay, lukatak man titawa, tatanawa. Adumat akarton ti ulog ti lalaki iti jep. Nakatalikod jamay isa. Sino nga taday jay? Timalyawan ti lalaki. Nanang, adakon! Si kakadingag paisaw anak. Ay na, apay adi mo imbagbaga. Talaga jak imbaga nanang. Kaya't kayong warad asorpresaan. Ay na, si kakit dimot anak. Naglaing ka amang sorpresa. Anya na kita nakakartaon. Agduduman nanang. Ay, saan ka di ngayon imay ni Alice dito'y balay? Manipod na aksidente. Saanan arumrumwar ija balay da. Kanayon kano nga agsangsangit. Siyak timang punas itilwana nanang. Maibagam ka di pa'y dayta. Inton makitam ti kasasaad na anak. Urayan niya pa iti kasasaad na. Awan makalapad iti panagayat ko kankwana nanang. Amangan no kastalaang ti maibagam, tadi mo pa'y nakita ti itsura na anak kaw. Anya nga tatiin labas ti lalaki ang nakakarton. Impandamot ijay balay da Alice. Awan ka di ti indagasdakan ka? Adamot may isa nga indagas da ijay balay. Anya ti linaon ti karton. Ken asino ti naggapuan na? Nagapo ka ni Carlo. Impatulod na timapan ka ni Alice. Sumaruno ka no ni Carlo. Api nga awan indagas da kanya. Ang masigurado ka makigtot ni Carlo ang makakita iti itsura ni Alice. Orayan tayo ati sumaruno ang mapasamak. Manang Rona. Anya ka di tilinaon ti karton ako ng mga indagas da kan ka. Panay stateside mat at chocolate. Dilata kan sabon. Adapay kapi akong nagdumapay. Amangan no siyak ti kaudyan ang maikan. Amangan no umay dito'y balay ni Carlo. Ay, nag-feeling kamot at talaga. Anya ka di da ito'y nakakartaw ni tirabaw ti lamisaan. Impawit sa kano ni Carlo. Ada nang itulod aka aruba. Anya nga itilinaon na. Kinita ka din ni Alice. Kunak nga rod akitaan na itay. Ng madamdaman ko na namot.
Saan mo ta magagara namang kita? Alays, rumwar ka dita silid mo, anak. Ingka man kita, inuan niya tilinaon da ito yung karton. Kitaan yun, atatang. Makaamo kayon. Lukatan yun, nuan niya tilinaon da ita karton. Saan ka di akas ta, anak? Awan pa'y gaganay gayam. Kasla kaguram mo tilubong no kasta. Nanang, agsagana ka. Inta makisarita kadag iti dadakkel ni Alice. Usto ka di tinangag ka, anak ka. Mapanta makisarita kada kakakanor. Wen, masapol amaya po rati panagkalay sa ami. Sakbay ama ibusti na iti da bakasyon ko. Agpanunot ka pa'y analaing anak. Amangan no agbabawi ka, inton makitam ti itsura na kunak manang. Apay ko mga agbabawi ak nanang. Ididakda kayo dito eh. Di na kayo binaybayan. Iso nga ita, saan kumot abaybayan? At da remedyo ti amin. Anya di kayat mo asawan. Diyak maawatan. Maawatan yun to inton makadanon tayo iti balayda, nanang. Ay na, maburbur tsa anak ka anak ko. Mal, intaman laangan. Umay kami man dito'y balayaw, kakakanar. Norma, kaduam ta anak mo? Agmano ak man, nana. Ayan ka din ni Alice. Ada iji silid na. Di na kaya ti rumwar. Ay, agsasarita tayo kung makadakakakanor numabalain. Apay kumaasaan ang mabalingay. Ala, umunag kayo, taayabak ida. Agyaman kami, nana. Kaya't ko makita ni Alice. Sige, taayabak barok. Maala, agtugaw kayo pa'y. Agyaman kami manen. Anak, lukatamtir idaw ti kwartom. Kadwak dito'y ni Carlo. Diyak kayat, nanang. Masiguradok akabutan nak ni Carlo nung makita na. Saan, sweetheart? Awan makalapad itikan na rita. Di mo't nagtulag tangag kalay sa nagbakasyonak? Idi dayta. Hindi saan pa'y anang uram ti rupa kan ulo. Tapno di mo ay ayan ti kasasad mo. Andan nakasarita ka, doktor. May sa plastic surgeon. Isubli na tinapuran arupam. Naaramid mo ti kasta. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Ay ayaten ka. Ket awan makalapad iti dayta panagayat. Pudno ka di ti ibagbagam, Carlo. Wen, ket itamot lang. Agpamanila tayo kadananang mo. Taipan ka iti kinatulag ko, doktor. Agdinamag nga impan kano dananamaya kan Carlo ni Alice iti Manila. Taapay kano. Anya ti panggap dayjay a Carlo ken ni Alice. Bapan na kano ipa-plastic surgery. Ipatarimaan na ti rupa dayjay ng Alice. Una yan anagsin aw apanagayat dayta. Oray na dadaal ti rupa ni Alice. Awan lapet ti panagayat ti tunggal may sa kadakwada. Ay, anyan. Naggasatan dayjay ng Alice. Napuuran lang arudun. Kastansa tinasingpet a tao. Saan abaybay anti Diyos? Nabaybay anak kadi. Takanayon amadi ti adda iti panunot ko. Padasam man adalusan ti mati akapanunutam. Tapno lumawag mo ti masakbayam. Tubang sa nga agpayso ti madi nga aramid ko. Tapno magunod ko ti tartari gagayak iti biyang. Si kamat ti masabat ko, Norma. Ay, agbaligi nga ti operasyon na maisayang kat kini Alice. Ay, sapay ko maa. Ay, apay no abalayanan ti awag ta iti tunggal mahisa. No maikarilakit da tao, abalayan di larga. Ay, unay ka tamay ka rin. Agpapada tayo mat a tao. Awam mat tinagsapato sa nayanak. Ay, dayawak tinabalito ka na panagpuspuso yung agina, abalayan. Dakayaw tinangsilaw itinakulaapan na panunot ko. Pagkunaam tada kami tinangsilaw.
Tasigaw nga datang tangig ko. Nga uray sanak matabaknag. Hanggang saan nga agnanayon ti kasasaad ti may sa atao. Saan tayo nga igam ti masakbayan tayo? Mamati ka kaday at tao ti mang panday iti masakbayan na. Agpaysuday ta abalayan. Masapul apakuyugan iti gagayt ken anos. Ken, masapul met nga ikamang kanyapo Diyos ti amen. Tapno salwadan na tayo. Carlo, itansamot ti imbaga ti doktor a panangikat da iti benda ti rupa ni Alice. Uwan ka no, nana. Ngam imbaga ti doktor anakaro ka no tinauram. Mga no sana maisublit tikas iti sigod. Kasta aya, ang kunam mo tanangala da iti kudil iti taddo maapas at ti bagina. Uwan, nana. Ket isumatin takop da iti rupa na. Oh, no kasta. Mga no, malasin tukit di ti takop ti rupa ti anak ko. Saan to amadlaw? Nga datakop na, nana. Ha, kasta aya barok. Kumusta kayon di tabakait? Kumusta ti operasyon ni Alice? Urayan mi nga rod a maikat ti benda ti rupa ken ulo na lakay. Ay, adamanen benda na akas idinauram. Tatin ako panda ti rupa na iti kudil na matlaeng. Kat nalaing ka no ti doktor. Amo na ti aramiden na lakay. Ay, sapay la ko mga raod ta nabaligay ti operasyon na. Sweetheart, baligi ti operasyon mo. Kat ipagnatan ti papeles tatagkalay satan. Agyaman ako na ikan ka, sweetheart. Ikarig, pagserbian ka asipupuso. Agyaman ako, sweetheart. Kat kasta akmat kan ka. Agawid tayon. Tayo sagana tayon ti panagkalay sata. Sige. Inalagayam kanyak ni Nanang Norma, dagit tinagnagan, dagit agbalin nga abay. Kan sponsors, sakbay an nauram ti rupa. Isungurod ti impaalak, talagpaarami dak iti sampel. Kitaam. Nagmayaten nga invitation card. Ladawan ta dayta. Ang awan lang, tinailanad apet siya. Siganton ati mangilanad iti petsa, sweetheart. Sige. Ayaten ka unay, Carlo. I love you. Kastakmat kan ka. I love you, Alice.